Nyob zoo tag nrho ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na, zaj no ces kuv tsuas yog lam muab coj los hu raws nraim li kuv lub siab xav thiab kuv lub hlauv xwb. Nej txhua leej txhua tus ho tsis nyiam mloog thiab nej mloog tsis raug nej siab los nej txhua leej txhua tus ho mus mloog rau lwm zaj thiab nej txhua leej txhua tus ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Vim kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam hu nkauj tab sis tam sim no kuv kuj tsis tau muaj mib tsis tau muaj txhua tsav txhua yam ces kuv yuav hu tau tsis zoo los nej txhua leej txhua tus ho thov zam lub txim pub rau kuv thiab na. Kho kho kuv lub me siab luag no rov qab los txog yus tej qub zog, rov qab los pom tej qub qub tsev, cas yuav nco peb lub neej thaum ub. Tsam qhov muag ntsia tej roob tej hav, me nplooj ntoo hla tuaj ntsuab xwb xiab. Hnub kab hu niam quaj kho siab zim, lub neej thaum ub dua twg lawm os. Ua cas hnub no kuv lub qub zog yuav nyob ntsiag to tsis hnov suab tham, ib puas tsav yam tsis zoo li qub. Hnub no los txog kuv lub qub zog, ua cas ntsiag to hnov kab nug xwb. Nyob zoo tag nrho ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na, zaj no ces kuv tsuas yog lam muab coj los hu raws nraim li kuv lub siab xav thiab kuv lub hlauv xwb. Nej txhua leej txhua tus ho tsis nyiam mloog thiab nej mloog tsis raug nej siab los nej txhua leej txhua tus ho mus mloog rau lwm zaj thiab nej txhua leej txhua tus ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Vim kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam hu nkauj tab sis tam sim no kuv kuj tsis tau muaj mib tsis tau muaj txhua tsav txhua yam ces kuv yuav hu tau tsis zoo los nej txhua leej txhua tus ho thov zam lub txim pub rau kuv thiab na. Ua cas hnub no kuv lub qub zog yuav nyob ntsiag to tsis hnov suab tham, ib puas tsav yam tsis zoo li qub. Hnub no los txog kuv lub qub zog, ua cas ntsiag to hnov kab nug xwb. Nyob zoo koj mog kuv lub me qub zog, txawm tias tiam no tsis muaj hmoo lawm los kuv yuav nco koj mus tag ib sim. Zoo xyoo zoo hli yuav los xyuas koj. Txawm tias hu tau tsis zoo los coj caw peb sawv daws txhua leej txhua tus es ho los mloog ib txoj kev lom zem na, los ntsib nej li no xwb. Yog tias nej txhua leej txhua tus ho nyiam hu nkauj ib yam li kuv thiab ces sau ntawv rau peb hu ua ke na. Kuv ces ib yam li thiab tsis muaj mib thiab tsis muaj dab tsi yuav los hu, kuv lam los hu qhuav es muab tso rau hauv TikTok xwb. Hu tau tsis zoo los nej txhua leej txhua tus ho txhob cem thiab txhob ntxub kuv nawb mog. Ua tsaug ntau, mam li sib ntsib nej dua rau lwm zaj na.